¿Alguna vez te has detenido en medio de la tormenta para escuchar lo que el viento intenta decir? Bajo un cielo de nubes deshilachadas y una lluvia de aguja fina que parecía coser el horizonte, Carmen avanzaba por la carretera de la Sierra Norte en su camioneta blanca, una veterana que conocía de memoria cada curva. A sus 68 años, la vida le había enseñado a distinguir los silencios fecundos de los silencios que duelen esa mañana. El interior de la cabina guardaba un silencio denso preludio de algo que aún no tenía nombre. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz, árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia
como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía mañosa golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía persistente, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha,
y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad, creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia, como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad, creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia, como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad, creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia, como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad, creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija,
en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía mañosa golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad, creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía mañosa golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía persistente, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma.
Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía persistente, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía mañosa golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado
que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia, como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad, creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía persistente, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía persistente, golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo las montañas envueltas en una gasa gris.
Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás como piedras contra un vidrio y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía terca golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás, como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia, como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono. La lluvia insistía mañosa golpeando el techo con un repiqueteo monótono que para Carmen servía de metrónomo a sus pensamientos. Recordaba el olor del café recién colado que aún despedía el termo a su derecha, y cómo ese aroma se mezclaba con la humedad creando una especie de perfume melancólico que solo existe en los caminos largos. Cada vez que el limpiaparabrisas barría el cristal, el mundo se convertía en un fotograma fugaz. Árboles oscurecidos, rocas cubiertas de musgo, y al fondo, las montañas envueltas en una gasa gris. Pensaba en Dolores, su hija, en las palabras ásperas que se habían lanzado meses atrás como piedras contra un vidrio, y en la llamada que nunca se atrevió a hacer. Al mismo tiempo, el motor rugía con un sonido que le resultaba casi familiar, como el ronquido de un viejo amigo que la acompañaba en cada entrega de suministros. Entonces, tras una curva cerrada, vio a la mujer solitaria entre la bruma. Su figura mojada parecía surgir de la misma tela de lluvia como un personaje convocado por el destino. La escena se clavó en su retina, un cuerpo frágil contra el oleaje despiadado del agua y del abandono.